La bronquitis infecciosa o tos de las perreras es una enfermedad o más concretamente un síndrome respiratorio muy contagioso. Se transmite por contacto directo con un perro infectado y suele ser asociada a las perreras. Existen diversos agentes infecciosos causales. Los principales son el adenovirus canino tipo 1 y tipo 2, el parainfluenza virus canino, el reovirus canino, el herpes virus canino y el coronavirus respiratorio canino. Pero la principal bacteria implicada es la Bordetella bronquiséptica. Estas se diseminan por el aire cuando los perros infectados estornudan o tosen. Envía esta PCR con los expertos en molecular. Dale un vistazo en solicitud de ruta de recolección en mascolab.com.